Autoridade Nasionál Aviasaun Timor-Leste, ANATL-P, entrega sertifikadu operasaun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili. Servisu entrega sertifikadu servisu operasaun ne'e ofisializa husi Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili, kinta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan ne'e. Sertifikadu sira entrega ba servisu seguransa, defeza, servisu saúde, SNAEM IP, kompañia Pax, Bolore, servisu manutensaun jardín no seluk tan. Relata Aviasaun Sivíl Timor-Leste, kondisaun seidauk prenxe rekizitu mínimu Organizasaun Aviasaun Sivíl Mundiál. Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva, informa, aeroportu internasionál presiza prenxe rekizitu tuir kritéria aeroportu mundiál, mínimu pursentu 64. Bainhira oitavu governu konstitusionál hahú ukun, Aeroportu Internasionál Nicolau foin prenxe rekizitu pursentu 46. Ho kondisaun ne'e, Timor-Leste bele ameasadu izola husi movimentu aéreu mundiál. Tanba ita hotu katak antes ne'e, ita-nia aviasaun sivíl Timor-Leste nia kondisaun seidauk mínimu, seidauk prenxe rekizitus mínimu Organizasaun Aviasaun Sivíl Mundiál ka ICAO nian. Rekizitus ne'e tenke ho persentajen mínimu ne'e iha 64%. Mas bainhira oitavu governu konstitusionál nia prezensa, ita-nia rekizitus mínimu iha tempu ne'ebá iha de'it 46%. Entaun ne'e seidauk prenxe rekizitus mínimu ICAO ninian. I ita Timor-Leste bele ameasadu izola husi movimentu aéreu mundiál. Mas depois de Prezidente ACTL, Eusébio Freitas, esplika, aeroportu ne'ebé mak koopera internasionalmente tenke halo sertifikasaun. Tanba molok entrega sertifikadu sira-ne'e, Autoridade Aviasaun Sivíl halo uluk audit durante semana rua. Aeroportu ne'ebé maka koopera internasionalmente tenke halo sertifikasaun. Tanba ne'e mak ita, husi ida-ne'e maka husi Autoridade Aviasaun Sivíl prepara matéria hodi mai halo audit durante semana rua. Prezidente ACTL Eusébio Freitas rekomenda ba ANATL EP atu operadór sira nafatin jere aeroportu ho performa servisu di'ak, nune'e aeroportu bele seguru. Reportajen Febriana dos Santos, Benigna Neves, Televizaun Timor Post.